Namhlanje uTumelo Madlale beqhubeka nokunika iinkcukacha malunga nokwenzeka ngosuku ekwadutyulwa kwabulawa ngalo uSenzo Meyiwa. UMadlala uxelele inkundla ukuba yayingummangalelwa wesibini uBongani Ntanzo wayesilwa noMeyiwa phambi kokuba adutyulwe. Yes, this man with the blue T-shirt or green Yiyo leyayibanjwe uSenzo isandla. He's the one that was held by Senzo. Sorry? Iyona leyayenza intshebe le yayikhatha intshebe. He's the one who had the cut beard that was cut or shaved. UAdvocate Thobane ukwatyhole uMadlala ngokuqeqeshelwa obubungqina kwaye uthe uMeyiwa udutyulwe ngempazamo ngulowo wethandana kunye naye, imvumi uKelly Khumalo. Amagqwetha bamangalelwa athi kukho ingqina lombuso eliza kunika ubungqina bokuba uMeyiwa wayekwathandana nodadebo Kelly Khumalo, uZandi. Senzo had a relationship with Zandi as well as Kelly at the same time, and Longwe was not happy with that. Nanjengoba ngishilo ke kuwena ukuthi ke uSenzo ke waye kwakhona noma wayethandana ke noma ene relationship noZandi kanye futhi noKelly, uLongwe ke kwakungamthokozisi ke lokho. Angikwazi mina lokho. I know nothing about that. I don't know about that. I further put it to you that the witness who will come and testify on his statement mentioned that he heard a noise next door, like people were really arguing. Elingqina khange liphike ukuba laye lahlawulwa ukuba libe inxalenye yenkqubombaliso yeNetflix neshicilelwe kwiintsuku ezimbalwa phambi kokuba kuqale elityala. UAdvocate Thobane uthi baceba ukufaka isicelo sokuba kuziswe abadidiyeli bale nkqubombaliso ukuba bazokunika ubungqina kwinkundla.